Stefan, 16 prvenstvenih tekem je za nami, samo en poraz Olimpije v zadnjem krogu. Kakšno je zdaj razpoloženje v moštvu? Pa da, to je naša prvo što smo izgubili utakmicu. Mislim da ništa nismo izgubili još. Važno je da smo u kupu ih pobedili 3:0 i da imamo dobru poziciju za drugu utakmicu. U ekipe je sve dobro, dobro se trenira. Sad želimo da dobijemo Krško i da idemo dalje. Naslednja tekma, omenil si proti Krškemu, prva je bila 4:2, slabše ste začeli, tako da tudi zdaj v nedeljo ne bo prostora za podcenjevanje. Pa da, prvu utakmicu smo loše startovali, ali smo se vratili dobro na 1:1, onda opet 2:1. Malo je bio mali šok neki, ali smo se vratili i dobili 4:2. Sad za ovu tekmu to ne želimo da se opet dogodi, nego želimo da ostane 0 iza i da što više zabijemo golove. Omenil si tekmo s Krškem, na tej tekmi si dosegel gol, enega izmed treh v dresu Olimpije. Kako si se sam znašel v Ljubljani, kako se počutiš, zdaj si že kar nekaj časa tukaj? Pa u Ljubljani sam se dobro snašao, dečki su super prema meni, družimo se isto puno i Ljubljana je onako isto kao u Salzburgu, lijep grad, centar je skoro isti, isto volim ovako kada pada sneg i lepo je baš. Stefan, hvala, srečno v nedeljo. Hvala.